Республика Правительствин ертӳҫи Иван Моторин Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине уявлас енӗпе ӗҫлекен йӗркелӳ комитечӗн ларӑвне ирттерчӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗн юбилейлӗ ҫулне республикӑра кӗтсе илмешкӗн пӗлтӗрех пуҫлӑ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче кӑна мар, ҫулталӑкӗпех ӑна чаплӑ уявласшӑн. Ҫӗршыв историйӗнчи паллӑ пулӑма йӗркеллӗ кӗтсе илес тесе паянах хӑш-пӗр ӗҫе пуҫӑннӑ. Астӑвӑм вахтинче ҫак кӗркунне ҫутӑ пуласлӑхшӑн кӗрешсе вилнӗ пирӗн салтаксене асӑнса лартнӑ палӑксене, обелисксене тата асӑну хӑмисене йӗркене кӗртме тытӑнчӗҫ. Хуласене уяв илемӗ кӗртмелли концепци туса пӗтереҫҫӗ. Кунта социаллӑ реклама, ландшафт тата ялав конструкцийӗсем кӗреҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ культурӑпа спорт акцийӗсем, конкурссемпе фестивальсем ӑрусем пӗлеҫҫӗ тата манмаҫҫӗ девизпа иртӗҫ. Иван Моторин ҫӗнтерӗвӗн 70 ҫулхи уявӗн кунне тивӗҫлипе кӗтсе ирттерсе ярасси пысӑк та яваплӑ ӗҫ пулнине аса илтерчӗ. Ҫавӑнпа та ӑна кашни хулапа районта нумай вӑхӑт аса илсе пурӑнмалла пултӑр тесен ҫине тӑрса тӑрӑшмалли пирки каларӗ. Уйрӑмах ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парса ӳстерес ыйтӑва тимлӗх уйӑрмалли пирки калаҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси те паянхи ларӑвӑн кун йӗркинче пулчӗ.